kolejnym odcinku do Kina czy na Film ja mam dla Was następne 3 propozycje filmów, które moim zdaniem naprawdę warto zobaczyć. I zaczynamy! Propozycja numer 1. Słuchajcie, zaczniemy bardzo patriotycznie, bo od polskiego akcentu. Film Carte Blanche z Andrzejem Hyrą, którego ja ubóstwiam, zwłaszcza kiedy jest trzeźwy. I to jest propozycja, która jest oparta na prawdziwej historii. Ja takie filmy przyznam, że lubię najbardziej, bo często się mówi, że życie pisze najlepsze scenariusze i faktycznie tak jest. To jest historia Białka, nauczyciela z Lublina. Jego ekranowym odpowiednikiem jest Kacper, grany właśnie przez Hyrę. Jest to świetny nauczyciel, taki bardzo inspirujący, bardzo z sercem na dłoni do swoich uczniów, co zresztą zaprocentuje w dalszej części filmu. No i niestety w trakcie trwania okazuje się, że Kacper traci wzrok i stara się z tym sobie jakoś poradzić, nie mówiąc o tym swoim przełożonym. I tak naprawdę tutaj zaczyna się rozgrywać ten prawdziwy dramat. Obserwujemy zmagania człowieka, który kocha swoją pracę i który rozumie, że jeżeli by zgłosił dyrekcji, zresztą rola dyrektorki jest prześwietna i warto też między innymi dla niej zobaczyć ten film. No i Kacper zmaga się, szuka różnych dróg, jakby tu uniknąć wyjawiania tego, że ten wzrok traci. Na początku zawęża mu się pole widzenia, w międzyczasie traci zupełnie zdolność widzenia kolorów i to jest przejmująca historia. Sami zobaczcie, na czym polega piękno tego filmu, bo gra aktorska jest rewelacyjna. Historia jest też fantastyczna, bo ona jest opowiedziana bez zbędnego dramatyzmu. Tam jest sama prawda. No i jak z tego Kacper wyszedł? Jeżeli nie znacie autentycznego finału historii, to na pewno fajnie będzie zobaczyć ją na ekranie. Propozycja numer 2, czyli Odrobina romansu. Ostatnia miłość na ziemi. To jest film, który przyznam, że na mojej liście do zobaczenia był bardzo długo i ja się starałam zmobilizować do tego, żeby w końcu tę zaległość nadrobić i udało mi się. I to, co mi się strasznie podobało w tym filmie, oprócz rewelacyjnej pary aktorskiej Iwan McGregor i Eva Green, oprócz tego fantastyczna historia. Osią tej opowieści jest rozszerzająca się epidemia, która powoduje, że ludzie stopniowo tracą kolejne zmysły. Zaczyna się od zmysłu węchu, potem jest zmysł smaku i kolejne, aż na końcu zresztą zobaczycie, który zmysł jest utracony jako ostatni i pewnie dlaczego. Natomiast przez całą tą smutną historię mamy nieco mniej smutną historię. Dwojga ludzi. W tej roli jest Eva Green, która gra epidemiolożkę. I jest Iwan McGregor, który jest kucharzem, samotnikiem, niezdolnym do związania się tak naprawdę z żadną kobietą. I oni gdzieś w tym końcu świata trochę siebie odnajdują, bo nie wiadomo, do czego doprowadzi ta dziwna choroba, ale obserwujemy ich rodzące się uczucia, to jak oni się z tym zmagają. I ta choroba ma też bardzo coś dziwnego, bo każdą utratę kolejnego zmysłu poprzedza pewna silna emocja albo pewien taki napad. I mam nadzieję, że będziecie chcieli się dowiedzieć o tym filmie więcej, bo nie chciałabym za dużo zdradzać, bo tu na mnie krzyczą, że za dużo spoileruję. Ale warto zdecydowanie ten film zobaczyć i nie będziecie zawiedzeni. Na taki refleksyjny wieczór jak najbardziej polecam. I kończymy propozycją numer 3, czyli Dzika droga. W tym filmie główną rolę gra rewelacyjna Reese Witherspoon. Jest to znowu biograficzna historia, bo jakby film nakręcono na podstawie książki Cheryl Strayed, która opisała swoją historię takiego szukania siebie i trochę o powrocie do samej siebie. Ten film pokazuje historię Cheryl, która jest po przejściach, zmarła jej matka, co spowodowało, że zatraciła się w narkotykach, w różnych takich naprawdę niszczących rzeczach. Stała się tak naprawdę wrakiem samej siebie i w pewnym momencie dochodzi do takiego punktu w swoim życiu, w którym uznaje, że musi coś z tym zrobić, bo jest na takiej bardzo autodestrukcyjnej ścieżce i ona wyrusza w drogę po Ameryce, przez pustynię, przez różne trudne zakamarki. Jeżeli znacie film Into the Wild, to wiele osób porównuje te dwa filmy. Dla mnie to jest trochę zupełnie coś innego. Tutaj mamy bohaterkę, która sama trudne rzeczy bardzo przeszła. Ona jest
na takiej trochę drodze do odkupienia, a tam jest bohater, który jest zupełnie inny. On jest... No ja powiem szczerze, że trudno mi było gdzieś z nim sympatyzować, bo film jest piękny, jeden i drugi, natomiast ta bohaterka jej zmagania są mi zdecydowanie jakby bliższe i dużo łatwiej, może łatwiej to jest złe słowo, ale dużo bardziej empatycznie do tego podchodzę i ta historia jest piękna, bo ona pokazuje, że czasami sposobem na pokonanie własnych demonów jest takie zmierzenie się właśnie jeden na jednego z samym sobą i to czasami jest najtrudniejsze. Bo nie tylko bycie w społeczeństwie, bycie częścią społeczeństwa, ale bycie też ze sobą. I Cheryl, jej różne myśli, które w tym filmie się przejawiają, są bardzo, bardzo takie otwierające i skłaniające też widza do refleksji. To jest to, co mi się w tym filmie podobało. O tym, czy Cheryl tą drogę odbyła z sukcesem, czy ją przetrwała, bo tam czyhało na nią wiele niebezpieczeństw, musicie przekonać się sami. I jeszcze raz zachęcam, w tej roli genialna Reese Witherspoon. Naprawdę warto to zobaczyć. Kochani, to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że nadrobicie kolejne 3 pozycje filmowe. Bardzo Was zachęcam do klikania kciuków w górę i do subskrybowania kanału, bo na nim będzie dużo nowości i może nawet jakieś kolejne cykle dla Was przyszykuję w nowym sezonie. Zachęcam i do zobaczenia!